Yvonne Jegede don make apology letter to everybody wey her statement offend, and particularly to May Edochie. My people, no be small something dey happen o. I go dey talk about Yvonne Jegede apology, and I also be talking about one other lady wey her broadcast people for trouble. I fit talk am say, you see the broadcast wey dem dey go dey do interview, some of them, their mouth dey make dem dey talk wetin dem no suppose to talk. If you know say you no be that kind person wey sabi control wetin you go talk for public, stop going to broadcast, stop going to interview wey those people dey do, dey put for YouTube. My people, welcome back to the channel. How una dey? Hope say una dey fine. My people, make we chook mouth for Yvonne Jegede before the other lady wey her university talk say make she return her certificate because of wetin she use her mouth go talk for broadcast interview. So my people, the first person own wey I go talk, make I first talk about the university girl before Yvonne Jegede. This lady, I go put her picture for the screen for una. She go broadcast o, just like the way Yvonne Jegede still take go broadcast. She come talk for there say when she dey university, she no dey enter class. Say she no dey even dey do most of the thing dem say make she do, but she come out with a flying color. You know those kind people now wey dey proud say, ah, dem go school, you know, even if say dem no go school once, if dem no go school, maybe sometimes a week dem no go enter class, dem go still pass. So now the thing don vex the school, the university wey she go. Dem don tell am say make she return her certificate within 24 hours. She come dey cry. Why you go cry? No cry, my sister, because that statement wey you make for broadcast, use am bring the school down. Or you no know say to say na private school, for example, na normal secondary school, or government go collect the school certificate wey dem take approve dem, make dem dey, you know, dey school people. No, sometimes I dey tell people, if you know say you no fit control wetin you go talk for broadcast, stay your house. Imagine wetin person dey talk for broadcast, and the broadcast people no go know say na bad thing make dem cut am. Dem go dey happy because e go give dem more view. How person go say e no dey enter class, e no dey do this, but still, she pass. Wetin you think say young people wey dey come up now, secondary school people wey wan enter university, wey go watch that broadcast, e go sink into their head say something go dey wey you go do, wey you go take pass without you don even read. Sometimes all those broadcasts dey contribute for the problem wey those people wey dem dey carry come dey talk. Dem dey contribute. Dem get right not to put that part for media, because dem themselves don go talk say dem no know say na bad thing na that person talk. Make we go back to Yvonne Jegede before I come back to this one again. Yvonne Jegede go broadcast. She talk am say she no see anything bad wey Yul Edochie do when people dey drag am like ogbolo. The thing really, in fact, the thing vex people, because she also talk say most of those people wey dey drag Yul Edochie, say some of them, their mama na second wife, third wife, fourth wife. My sister, I talk about that video yesterday because the thing still vex me some more. Yvonne na someone wey I really love, but that statement was a no-no. Wetin you wan try to tell people? You wan tell them say because say their mama na second wife, third wife, they should be accepting polygamy? No. People might accept it. I fit talk am say people like am, no mean say others go like am. And that statement wey she talk say she no see anything wrong wey Yul do, na slap to May Edochie. Big slap to May Edochie. Because some people go dey compare Regina Daniel with this Yul matter. I no see anything wey take resemble. Where the Regina for come, the husband religion, I believe, e be like say dem dey accept many wives and dem do am legally. Una remember Yul own, allegedly, when dem talk say e don already give the woman belle before e go marry am secretly, you know, all those stuff. Why the woman no go dey pain? But she say she no see anything wrong for wetin that woman do, and some people were supporting her. No, that statement were so wrong. Yeah, that statement was so wrong. She na person wey I really like. I like her personality. I love her movie. But that statement wey she talk say she no see anything wrong, na bad statement. Now, she don make apology video to people wey feel offended, especially to May Edochie. She talk say she be no take am that way. She be wan let people know say the way social media take dey drag people. She for just do am in a matured way, in a separate way. Just talk about say, ah, social media people, if una still carry matter, make una still dey let am die low, sorry. Make una dey let am die low. If na that one she talk, e go dey enter my ear. No be say you no see anything wey bad. That one na some people dey go call hypocrite. Some people don even dey talk say maybe she dey carry another person husband, na make her talk that kind thing. Yes, na me join the kind people wey talk say at least dem don still drag Yul reach, because anything Yul drop, e like make Yul drop better thing, people go still tell am say dem no see anything good wey e dey do. So sometimes if you talk better thing, dem say, "Ah, this thing wey you talk be good o, but e dey come from the wrong person." Yeah, if na that one she just talk say make dem carry the fire down, e don still too much. No be say you no see anything bad wey Yul do. I still dey talk am say people wey really support Yul for that thing na those people wey dey carry people husband. Yeah, that is the truth. Because you no fit dey date somebody husband, you come dey dey against wetin Yul do. E no possible. And this statement wey she make talk say some people mama na second wife, fourth wife, fifth wife, sixth wife, seventh wife. See, if you dey watch this video, your mama sin no go affect you. Wetin your mama do, e no go, wey no good, e no go affect you. Okay, even Jegede now dey talk that statement. Is she trying to let people know that, okay, because their mom be a second, third, fourth, fifth wife, people should not be accepting it? No, now. That make me dey talk say make dem ban broadcast. Joke apart, eh? All these broadcast people, they know what they are doing. They know wetin dem dey do because e dey favour them. Because all those kind strong statement go go viral. Not be only that thing Yvonne talk for that broadcast, but that part make the broadcast go viral. Imagine now, that lady don go broadcast, dey talk say her university, you know, when she dey go school, she no dey enter class, she no dey do this, she pass. Now the school don tell am say make she bring certificate, she don dey cry for social media. She don dey cry. Now she wan go tell the school now say na joking dey, she dey catch cruise. Make una answer for us. The other day, na so one girl wey just new graduate wey dem dey do sign art. E dey shake breast, you know, these OP OP girls dey shake chest. "I graduate, e no easy. I buy my way out. E no easy to settle lecturer." Imagine, that video go viral instantly. Dem give am more carry over. Dem tell am say make she go start again. Which school go see that kind thing wey go happy? Because she dey bring the name of the university down. People come talk say, "Oh, na so dem dey do for that university." And the young people wey go watch am, dem go come go dey say, "Okay, there is a way out without, if you did not read, no, if you no go class." All those things. In fact, all those brokers sef, make una dey do better. I will not blame them because they are catching gnats. Or are they paying you people that will make you to go and lost your certificate? Or like Yvonne Jegede now, people are now dragging her. This Yvonne Jegede, I will bring more updates for you guys. From now to 3 months, you will see people will still be giving her woto woto. That is the truth. That is the truth, my people. Yvonne Jegede now don make apology letter. Maybe people don dey call am for inside house say that thing wey she do no good. Now she don make apology, especially to May, because May never post now for social media say she dey offended. Maybe people wey dey close to May, maybe people wey love May don, or her own people go don tell her say, "May, you fuck up, you err for that thing." Just make she drop two page of apology. I'll put it on the screen for you guys. So my people, thank you all for watching. I really appreciate. Make una let me know wetin una think for comment section. Do not forget to subscribe, like and share. I go see you now for my next video. Bye for now.